e fuʻu toa, ko e ʻEsi ʻo Taʻaone. Ko ʻene maau pē ʻa e tā ʻafasi, tā ko ē. Ko e kiʻi ʻofa ʻo e efiafi ni. Ko e mokopuna eni ʻo e faifekau naʻa ne fakaava ʻa ʻetau polokalama he efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kōmiti, mou meʻa atu pē ʻo toʻo mai kae ʻatā ʻetau malaʻia ʻatautolu. Kae ʻatā e malaʻia ko e talu ʻa Vavaʻu, ʻoku ʻalu mo lea ʻaki foki e lolo. ʻOua ʻe drop e oil he pō ni. Kae ʻikai pē ke 5000 ʻo 10,000, tuku ʻaupito ia. Ko ia ai tā mai DJ Hafasi. Vave kau lita ko eni tokoni ki he faiako. Pea ʻoku lolotonga live ʻi he Tuipulotu live stream. Am I correct? Ko ia. Tuʻi Tupou live stream. ʻIkai, not live. Record pē.